Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Jun 2020, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Mongdot aró duizon Ruáingga ókkolottu korona vairas lot faiyé hoi elan Bormar seheti ministrittú. Mok militeri maramarit honó bazá nai de Ruáingga ókkol gáil ówat asé Arkanot. Horainna faní loi lattát duk far Arkanor Ruáingga ókkol. Hóboror húlasa. Gelde macór ahérit Bangladecóttu Mongdot farai aiccé dé héndilla 38 bosóijja Ruáingga ekzonottu gelde 4 taríkka Mongdot foóila korona vairas lot faiyé hoi híbare Mongdor hóspitalot loi zai híbar loi sábbak goijjíl dé héndilla 20 zonottún aró bicí Ruáingga ókkolóre sór foiddó bilor kemot loi zai raikké dé asé. Híyar baade gelde cómbar din Mongdor Cúdafarar Hindú ekzonottú yó biyaram lot faiyé buli hoi híbar loi sábbak goijjíl dé Boli Bazaror Hindú hódunoré yó Lápugong hoóde sór foiddó bilor begór maincór kemot loi zai raikké buli hoiyé. Ar gelda hailla aró duizon Ruáinggattu biyaram lot faiyé dé hítara yó Bangladecóttu Mongdot góille dé manúic buli Bormar seheti ministrittú hoiyé. Mongdottu Ruáingga ókkolé dedde riport motafeke korona vairasor biyaram lot faiyé hoi Ruáingga ekzon adde Hindú ekzonoré Mongdor hóspitalot loi zai raikké dé hítarattú ehóno korona vairasor biyaramor honó alamot faa nozar buli hoiyé. Bangladecóttu góli aiccé dé héndilla Ruáingga ókkolóttu Mongdot korona vairas lot far buli hoi Bormar ministrittú barbar riport niyoladde yíanor babote adde sóiyi sóiyi Mongdot korona vairas zodi lot faiyé dé óile Ruáingga ókkolóttu hondilla gorí solasol gorón sa yíanor uore kessú hotá toskara goríbolla Arkanor hálotoré dhákottu nozor di raké dé Free Rohingya Coalition, FRC r bani brother Nenso Linloré añára Skype ot dawot diya giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji brother Nenso Lin, tuáñre cúkuriya añárar fúañti thaim dodde yíanolla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, tuáñra yó aijja sual goródde yíanolla. Ji, añára beggúne ocánti gorír, perecani gorír, kiyá hoilé Mongdor mazé zibá korona vairas lot faiyé buli hoi añárar gelde háftar lóti riport ókkol niyoli aiyér. Ji, zibá biyaram lot faiyé buli hoór Mongdor mazé, ibá ki hákikot biyaram lot faiyé dé ói náki añára Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla noóile oinno nozore saibólla hókumote honó ibár fisé honó lukaiya ejenda asé né honó, yíanor mazé tuñí ki buzór? Toi Mongdur mazé COVID-19 faiyé dé yíanor babote age hoibar faro, Bangladecór hál obosta ekkin icara tura uri hoi dé háile bála óibo. Bilkul. Kiyólla Bangladecór mazé goto macór lóti Rohingya camp or mazé COVID-19 patient faiyé. Ehónor time or mazé dé 30 zon, 31 zon asé. Ji. Toi yíanor main giya óiye dé ki hoilé, hodún manúicoré test goijjé dé yían. Toi Bangladecór camp or mazé, aijja yían mazé 30 cánor uore camp asé. Ére ehón test gorá giyé dé goto mac lóti 400 zon no fura. Toi ére camp or mazé giya test goríbolla facility zaga ókkol bout asé, lekin ei zaga ókkolor mazé Rohingya ókkol dur mouka no far. Tarfore mouka no far dé ekkán yían, arekkán óile ki hoilé, Rohingyar bútore, aijja Bangladecór mazé camp or bútore internet ban gorí raikké dé yíanor zoriya añára Rohingya ókkolor bútore yíanor babote malumot bicí hom. Toi hodúne aijjó endilla kéyal gorédde ki hoilé mask laga dé yían óiye dé, ze maincóttu korona vairas asé, ei maincóttu mask laga forer, baade ére camp or bútore bicí yían ekkán gura zagar mazé 1 million or uore manúic asé dé yíanor zoriya social distancing gorí no farer. Bout dilla ére challenges ókkol asé. Toi ítalla añár sinta óiye dé aijja 30 zon, 31 zon no. Ji. Hozon óiye dé, kiyólla testing gorí no farer dé, aijja bout házar manúic goríyore 30 zon faiyé en hoilé, yían ekkán dilor mazé ekkán, ki hoilé, bála lagito, ki hoilé añárar maincóttu hom óiye. Yá, 300 mazé, 400 anik giya test goijjé dé ére, 30 zonor uore faiyé óile percentage hísabe sailé beci. Toi ehón Bormar mazé, Mondur mazé, Buzidongor mazé 14 zon manúic wapes aiccé Bangladecóttu, ín hondilla aiccé óile tuáñra bekkún hoi faro, ere decór mazé wapes gólibolla, e governmentor zin local giya authority ókkol asé, íne permission no dile totally góli no fare. Ze manúiccún aiccé ín óiye de, giya tarar giya mazé, farar mazé zin óucói bu ókkol asé, ín loiyóre contact goríyore, ín ottur loiyóre aiccé de yián añára hóbor faiyí. Kiyólla hoilé, Bormar government ottu, Naypyidaw ottu, tarar giya presidential office ottu, ekbare legally announce gorí di de, itara ei covid mamala zoriya border totally close gorí rakíbo. Toi zin óucói bu ókkole ín wapes tarare horai morai ore ók, zendilla ók tara golai ainne, ín golai anile endilla mamala óibo de yián itara ehóno eddur báfi no zane. Toi ehón itarare wapes aiccé, óucói muye giya, tara townor óucói mure inform goijjé mottor tarare Lapugong mazé nizaiyóre quarantine goitto hoiyé 21 din. Toi tar fordin tarare test goijjé mottor foila ekzon faiyé, tar fordin arekzon faiyé, godo hailla duzon faiyé. Toi puriskar hodún manúic aiccé de re, ya, 14 zon uggwá óiye de Hindu, ar tin zon óiye de Rohingya Musolman, ar 13 zon óiye de Rohingya Musolman. Toi ere sair zon faiyé hoilé yián percentage beci. Baade itara farar mazé age aiyóre, baade tara Lapugong mazé giyé. Toi tarar loiyóre dola óiye de manúic bout asé. Toi í manúic ínore ehón quarantine gorá diyé. Toi Bormaye ekkán yián hoddúr sóiyi né no sóiyi yián hono, añára hono itarar giya ziba sample test loiyóre, sample test ibare hondilla test gore, ibare giya mazé World Health Organization or mazé report gore né no gore, yián hono añára detail hoi no fari de tolla, yián accusation bála gori di no fari. Lekin yiánor mazé ehón, Arkanor mazé ehono Rohingyar ehón Mondur mazé óiye de case, yián hono first case no, yián óde foila case no, ere Thandwe mazé óiye, Taungup mazé óiye, baade ena Mondur mazé óiye de. Toi lekin ere social media mazé ar local or mazé, local media ókkolor mazé, tara zin MP ókkol asé, giya district giya Maungdaw Khaing óucói mu asé, itara hoó de ín bekkún kouwin gorí aiccé de. Hakikotor mazé kouwin gore de, giya sur gorí ai fare de hono rasta yó nai. Yián loiyóre itara ki óde óde agor propaganda ibar yiánore dóriyóre, giya udar Rohingyare aró giya, ki óde majority Borma ókkol, ar giya Arkanor mazé asé de oinno community ókkole Rohingyar uore aró giya hatred, aró nofrot gorí fán, endilla hodún propaganda gore de yián dahá zar. Toi aró ke samne hoddin saile clear giya dahá zaibo. Ehón noya noya cúru óiye de tolla, tarar bútore ki asé de yiánore aijjó cúndor gorí añára clear hoi no faribo. Ji, cúkuriya, brother Nesoli. Híyan to arekkán zainto monot diyan óiye de, tuñí ekkán gorí hoiyó, Lapugong mazé hodún maincóre alok gorí raikké goi, tarare time motafeke bát faní no der, duk far yián tuñíyo zano, tuñí nize kúde report goijjó. Ar híyanor fúañti fúañti ehón Cúdafara mazé biyaram lot faiyé hoi, zeçé tura gorí Ruáingga asé, ítareyo bout zonore biyaram test gorér. Biyaram test gorér zendilla niki gelde hailla dui zon maincóttu biyaram lot faiyé fúañti fúañti kessú social media mazé tarar foto loi dua, tarar post tuille, yián hoddúr hótora. Ar zodi biyaram lot faiyé de yián sóiyi sóiyi óiye de óile, Ruáinggar elakar mazé biyaram sórai no foribólla hókumotóttu honó action lodde héndilla tuáñttu zana asé né? Toi itara test gorédde yián bicí bála óiye, kiyólla hámaka ze giya, ya, COVID-19 giya virus faiyé de manúic ín loiyóre dola óiye de manúic ínore ende quarantine gorar, quarantine goríyore rakáttu aró tarare test gorí dedde yián aró bicí bála, kiyólla tarattu faraiyé hoile hámaka tarattu hospitalor mazé zaiyóre isolationor mazé táka foribó. Itarattu biyaramor alamot dahók no dahók, positive daháile hámaka isolationor mazé táka foribó de kiyólla, ar zonore no faraibálla. Toi ehón itarare test gorer, sair zon manúic positive faiyé, ínor foto hodún ere arar maincé WhatsAppor mazé tuler, WhatsAppottu Facebook aiyer, yián óiye de serious violation. Kiyólla, ere hono giya fottí decor mazé ínor babote ain kanun ókkol asé, ín dec bekkúnor mazé giya, je asé, Bormar mazé yo asé, Bormar mazé yo óde óde ínore hondilla hár decor mazé, Bormar mazé yo, zin ókkol gathering ókkol gorer, religious gathering ókkol, public gathering ókkol gorer, ínore goríyore ínor mazé positive faiyé de leader, ze maincé lead goijjé, ínore expose gore dewa. Ar ere duniyar mazé celebrity ókkol asé, politician ókkol asé, e tara nize baze tara giya loiyore, tara social mediar mazé tara expose gore, añárattu giya coronavirus faiyí, tuáñra añálla giya goro. Lekin ordinary am maincóre honó no goré. Toi patient eggúaye nize bade íbaye expose goittó sar, íbaye social media mazé hoitó sar, añáttu óiye, en hoile yián hoile thík asé. Lekin honó ezonor giya private information yiánore social media mazé share goré de, yián óiye de serious violation, yiánore honó maincé, añár dilla activist óile, añár decór mazé honó zonolla endilla goijjé óile añí hámaka ukil loiyére yiánore añí hámaka court ot nizaiyum. Yián óiye de honó ekkán añárar maincé no buzé deri, yiánor mazé añárattu hámaka maincóre yián educate gora foribó de ki hoile, honó zonor giya coronavirus faiye, yiánore íba uggúa criminal ógoi, íba uggúa añárar koumolla beci hóti gorédde manúic ógoi. Tarfore yó añára yiánore private information yiánore giya gorí no faijjum. Kiyólla yián óiye de duniyar kanun, ere ki hoile patient ókkolore follow goríbella contact trace goré de app ókkol banaiye. Iín óiye de telephone or mazé ziín data ókkol asé, iínore loiyére manúic íba hore hore giyé, yiánore tuai tuaiyére manúic iínore quarantine goríbella, test goríbella giya goré de. Yián ódde duniyar mazé beci ekkán bodda controversial óiye, hodún decór mazé yiánore beci lawmaker ókkole totally yiánore giya goittó razi óito no sá, kiyólla maincór private information hoó de yián beci important. Hár decór mazé protect gorér, Bormar mazé yó ki hoile noya noya mazé maincé beci ere giya mazé Rangoonor mazé hon maincóttu óiye de, giya óiye de, iín bekkún ehón, ehón, ehón giya gorí felto. Lekin aste aste maincóttu zana óiyore ya beci hom ói giyói. Foila zendilla interest goijjíl, íddur interest no gorér, kiyólla yián ekkán normal mikká ói aicce duniyar mazé. Toi Rohingya ókkolot yián hámaka WhatsApp ók, hor hor zagar mazé ók, nize ekbare nizor cúddor egana ók, ziba patient nize baze virus faraiye, íbaye zetodin no hoó, etodin íbar information tuáñra bare giya gorí no fariba. Bilkul, bilkul, yián beggúne buzi fari buli ummid gorir. Toi yián to arekkán zainto mone hoódde yián óilde, Bangladecót añára to genocide hái aró genocide or cikar boni za foijje. To lekin ére bútottu kessú manúic tuñí yar age yó hoiyó fen hókumot loi ya zin offshore muk loi zin taallukat asé, ítara genocide card NVC loi ar moto Arkanot goler gaide, yián fura koumolla hoddúr hótora ar hodún héndilla ekule faraibólla aijjó saádde ya báfedde hítarare ki hoibá tuñí? Duniyar mazé óda Rohingya oppress no, Rohingyare genocide gorédde yián sóiyi, ere Kashmiror mazé asé, Palestine asé, Uyghur asé, Tibet asé, bout dilla community ókkol, añárar dilla oppressed minority ókkol asé. Ei oppressed minority ókkolor yiánor añárattu hono aijja government loiyore lorai goríballa añárattu hono endilla hono giya nai. Ki hoile añárar giya óiye de, añárar hatiya óiye de, añárar unity, añárar one voice. E oppressed minority mazé unity ói zaile goi, yián óiye de bodda ekkán hono government e, hono military e añárar loiyore fight gorí no fare, óiye de ekkán añárattu ekkán bodda ekkán hatiyar ói zagói de. To yiánore hámica ei añárar ziba añárar oppressor asé, ei oppressor e hámaka hámica ei community member ókkolore approach gore de ki óiye, divide gorí dibella. Toi ere hámica ki óile maincóre oppress goríle manúic bicí giyar mazé, dukkór mazé fori zagói, hodún maincé bordac gorí no fare, government loiyore cooperate goríyore tara nizor fet solaibella, tara ki óile, taráttu ziín lage iín furasar goríbella endilla giya goríbo. Toi ítara government e ziyán offer de, yíanor mazé compromise ói zagói. Toi aijja añárattu ere 1 million or uore Rohingyar giya ki óile genocide survivor, refugee ere Bangladecor mazé asé. Wafes aiyér de manúic saile, 700 eri Bormar government ore hoó de 600. Iín óiye de bekkún manúic tuáñra yó hoi faro, añára yó hoi fari, bekkúne hoi fare, tarar loiyore taalukot asé de manúic, tarar loiyore bála business gore de manúic, ta hodún bicí hóraf ham gore de manúic ó asé. Toi iínore hono añára hono tiya garai no faijjum, tarare hoile tara añárare bout dilla giya óibo. Toi ziín ziín ere hodún manúic no buzíyore fóñsi zaibo de yían óiye de sinta ówa. Toi no buzí de maincóre añárattu hámaka buzá foribó, kiyólla añárattu, añárar bútore unity, añárar bútore one voice óiye de, yían óiye de bicí important. Zeto añára doro óiyum, one voice loiyore añára no zaiyum, hámaka añárattu, añárare full citizenship wafes diya foribó, añárare protection diya foribó, añárar zaga wafes diya foribó. Zeto doro óiyum, eto añárar yían faiyum de. Kiyólla añára zeto norom óiyum, eto añárare sibibo, eto hámica kucíc goríbo de añárare divide goríyore, añárare intu hodún manúic wafes nizaibálla. Kiyólla Borma government e saá de ki hoile, fura Rohingyare wafes loibálla no. Rohingyar bútottu 30%, 40% anik tara wafes loi faille, ar ziín baki táibo iínore ei ze 91, 92 mazé ze refugee ókkol tái giyé goi, endilla wafes rakí dibo dibo. Toi tara saá de, iba ki hoile court or mazé yó, ICJ mazé yó tara yíanore war crime, baade ethnic cleansing hoó de yían honó term nái uá, buijjó né? Toi ítara ethnic cleansing accusation yíanore wafes giya goríbolla hodún manúic wafes aníyore dahá foribó. Toi ére bout dilla politics kéla de giya yó. Toi añár giya hotá óiye de ki óile, añárar bútore añára strong ófan, añárattú movement hámaka sola foribó, movement mani aijja Amerikar mazé tuáñra dekíba, eggúa giya ki óile African American ore fulice marar zoriya duniya agagura hondilla, endilla coronavirus or giya social distancing time or mazé uddá duniya agagurar mazé ítaralla hortal ókkol gorér, kiyólla ítara movement ore endilla strong goijjé. Añára Rohingyattú yó endilla time óiye de ki óile, añára Rohingyar movement ore worldwide solidarity fafan, duniya agagura Rohingyare kissú giya goríle mottor duniyaye, duniyar mazé hono government ókkole matedde, politician ókkole matedde, organization e matedde, ín hono añáralla hono turamura ekkíni sára giya pressure ódde. Duniyar mazé aijja ei ziba Black Lives Matter asé, endilla movement ekkán añárattú bail goríbolla time óiye, endilla movement aile toi buzá zaibo de ki óile, ei Borma government e lori sori no fariyore añára ziyán sa yían ehón dibálla ekkán time ói aibo. Kiyólla grassroot activity yían óiye de ebbere direct civil society ókkol, public or bútore ekkán movement banaiye de, endilla movement banaibálla añárattú time óiye. Ji, bilkul, beci cúkuriya, brother Nesoli, tumi beci kimoti hotá hoiyó. Toi añárar time ó beci ói zargói. Añára ahérittu arekkán zainto mone hoódde yían óiye de, 2016 adde 17ot Bormar military ye Facebook estemal gorí añárar hélaf naforoti hotá foilai hondilla gorí genocide goijjé de yían añára bekkúne zani. Ziyánolla Facebook ottu Bormar senior general Min Aung Hlaing or Facebook account loi uddúa cót cót page adde account bon gorí dil de asé. Ze yíanolla bóli tará 2 bosór foijjonto Facebook estemal no gorí. Ehón nuwa gorí ar ek moto Facebook estemal goríbo, tará sóiyi hóbor ókkol foilaibolla. Te yíanor mazé tará ar moto sóiyi hóbor ókkol foilaibo de yíanor honó guarantee nái. Ítarare lattát mazé endilla social media ibá estemal goittó no dibar honó campaign salaibar torika asé né? Yíanor mazé ki hoiba tumi? Toi 2018 mazé giya fact finding mission e zedin report la pai, niyalaiye, edin Facebook ottu e Bormar military giya ki hoile military chief ede tarar Facebook, giya officer Facebook bekkún lamai feli dibo. Ji. Toi duniyar mazé Bormar military against ekkán action, beci bala action hoito saile yián Facebook or action. Bilkul. Kiyólla hono time or mazé giya ki hoile Min Aung Hlaing or babode action no lodde time or mazé Facebook e endilla ekkán, duniyar mazé yattu aró bodda social media nai wa endilla tu, ji, ekkán hari di feli de. Yián ekkán beci ekkán bodda corom óiye, bodda ekkán action óiye. Toi ehón nuya account kúlile de inor mazé tará hoi no fare de no, hoi fare, ki hoile añára yo ere privately añárattu bout contact ókkol asé, bout dilla account ókkol añára hari feli de asé, ebbere direct blue badge loi ere verify gori rakí de account ódda endilla añára gori faijji. Toi ehón ino gori no fari de no, lekin ekkán ki hoile ehón time or mazé, ki hoile hate speech tará añárar babode gorile, yián ekkán record loibella beci ekkán bala óibo. Toi yiánore campaign gorattu aró eri di rakíyore, tará ki leké de yián sói tákile yián bala óibo. Bilkul. Kiyólla ehón giya ki hoile Gambiyat ziba law firm asé, foli ugot óibo, inor, ji, babode bout record ókkol lodde hoi fari. Toi ki hoile, yián ekkán tará bala ekkán record loi faribo, kiyólla, ki ehón añárare operation goijje de yián 3 bosór hañsé hañsé time ói aiyer, toi da tará yián hate speech ekkán stop no gorer. Facebook e saile ehón inore hari di feli fare, tuáñra estemal gori no fariba hoiyere. Toi tará, ji, tu, ji, ekkán hámaka policy táibo, suni tákiballa. Toi tará no deker de no, bekkún deker. Toi añár kiyale ehón time or mazé zin hate speech neler, inore añára campaign goriyore felai, to aró inore añára record goriyore, giya ki hoile, Gambiyar ziba law firm asé, ji, ibare añára modot gori di faille, yián ekkán aró kissú añára additional document giya gori faijjum, kiyólla, bilkul, ongoing genocide añára hoi dewa. Toi ongoing genocide or mazé ei hate speech giya in bekkún, yián óiye part. Toi añára giya tu aró campaign goriyore fela diya tu aró record goron yián beci bala óibo. Ar ehón, ji, tuáñra yo hoi faro, giya mazé, giya tu Gambia tu, giya mazé Washington, giya District of Columbia, DC, District Court or mazé giya case goijje de ki hoile, Facebook ottu zin 2018 mazé tará military account ókkol lamai fele, inor data, detail data mani, bilkul, tará post goijje de ino, messenger loiyóre tará ere bútore contact goijjé de, inor information uddá bekkún tará maiggé. Toi Facebook e yó respond diyé de ki hoilé, tará yíanor babode hoibáre, toi taráttu ziín Facebook ottu ain kanun ókkol asé, íin loiyóre sailé, saiyóre tará ziín di fare íin hámaka di aibó. Ar gele, ki hoilé Facebook or uore bicí ekkán, ki hoilé, duniyaiye blame goijjé de, ki hoilé Rohingya genocide or mazé Facebook e bol diyé de, yían hoiyóre. Toi yíanor mazé taráre, ki hoilé case gorí loiyó bout, bout thiañ taráttu giya Rohingyare gunáhari diya foribó. Étalla añár kiyale hámaka Facebook ottu yíanor mazé modot gorí zaibo, en hoiyóre añí acá gorí. Ji, brother Nesoling, tuáñre bicí cúkuriya, añáráre time diyaró koumoré kessú hotá buzái diyó de yíanolla. Ji, cúkuriya, ar tuáñre de, ar Vision team ore. Ji, añárar fúañti hotá hoiyé de íba óilde Free Rohingya Coalition, FRC r bani Nesoling. Bormar hókumote genocide gorí Arkanor becbák Ruáingga abadi ókkolóre decóttun niyolai di baade túramura Ruáingga ókkol asé dé hítararé yó mokadde militari ókkolé larái gorédde híbat nicána banai motadde gailor cíkar banat roiyé. Geldé hailla buitbar din Bormar thaim 2:15 baze coktor Ruáingga duizon Kaladan doijjat mas saádde thaimot Bormar militari ókkolé guli mari Ruáingga ekzonor añçóttu gail goijjé buli hoiyé. Bormar militariye guli mari gail goijjé dé híba óilde 33 bosóijja Zakir Ahammodor théngot guli foijjé dé buli Ruáingga Postottu riport goijjé. Híbar fúañti mas saádde 15 bosóijja Siraj Uddine híbare basai loi farat loi zai kilinikot dabai goríbolla foóñsai diyé buli yó hoiyé. Héndilla Busidongor nisor híssat asé dé túramura Ruáinggar farar dháke dhuke átiyar dóijje dé dhaáiyor lorasora bicí óiye dé híanolla Bormar militari yó barái félai militari ókkolé elakar Ruáingga ókkolóre oinno thaimottún aró hóraf nozore sai tahákik gorá barái félaiyé buli Busidongottu Ar Visionot hoiyé. Arkanot hóranor mousumot foóiradde dhiyó ókkolot faní sáf gorí cúai zongonor zoriya elakar Ruáingga ókkolottu búl faní estemal gorá foredde híanolla gura fuaindóttu biyaram ór buli hoiyé. Foktor Kinifa IDP kemor dháke dhiyé accíl dé híinottu Ruáingga ókkolé faní estemal goittó. Ar ehón hóranor thaimot faní cúai zongonor zoriya taráttu búl faní estemal gorá forer buli Foktor Kinifa IDP kemottu Ar Visionot hoiyé. Ar tará foóir kuri sáf faní estemal gorí fare fán zu gorí dibolla Bormar hókumotor taallukat goré dé dipartmentoré aros goríbar fúañti fúañti dec bidecót asé dé Ruáingga ókkolottu yó tará fanír modotor aros goijjé. Héndilla Arkanor oinno oinno thoun ókkolottu hórainna dhiyadde foóir ókkolot faní cúai zai Ruáingga ókkolé faní loi ódor baré duk fadde asé buli hoiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.